que mo mau que não recarre de luz tá o alu que já ficou ali ah mas que tá o que lá aqui ah tá o que lá aqui aleluia ah o recardia aleluia di alu que lá ah o recardia aleluia di alu que lá ah o recardia
You're the miracle away. There is no one else like you. There is no one else like you. Oh, kukita, ukimana fata ofo, itayata etata, itayata etata. Oh, kukemana fata ofo, itayata etata. Jesus, hallelujah.
O ka ni ko to ka pilo to fare. Ya ta ni le si tala le le aki. E fiaf ko ni. E fa ka mari ko ni ka lusi ni tala le le aki ma ta to. Fa ka pas. After que pega pelo loto e faz quando que tá lá lele aqui quando faz bamoi e tem lá com eu tenho que pique para o todo pui e faz flight que eu tô a pegar na programa na fa algo que habelo algo que tô mo que é fini o ku fia abito loto e fini ko pick up na ha pe que o fo a pe ha o que puke ha wa pe que saiu neki na e fia lá e boi maka to ko la pe to pu fa ba la na e ba pe loto e si o que to pu se fale mesi ko e fia ni te e to pu ya e tonga ni ke alu ya ke ngai fe to ke ai fra malo ke fa na ko ni e na o loto veke ke na hoko ko fra mo ni ai o lele pe aku ha ke ku loto e fra ma e ke te au fia tale ku ke mata pa e ha ke programa ba to pu ku fia abu de sio ke fa na o na o ha ke sa ne e ki veke ho na loto ke na ha be na to pe ko ha programa tata ke na to he ta ke yo kama ha no ha pe ako to ho ni aku fra malo la ke te na to na loto pe ke na ha o pe ko ha pe fa nga mea aku tahu lo ke tuku ngaloto ya mo uyo na mo ya ki ke na ha ke saya ne ki fa fe tai ke ko ya ba Porque más pas to le le. Ya ta le. A ver persona que ni. Fia que tu está lá de o tu ak fai mo ya ko fia ma pe que tu está lá loto hi ploka la pe i apa de mo fa to ngai que lava que pole lu pe ko sapati la kanga que pole que tu pe ko le at que to ko wa que tu na ko tu fa que tu fia que te moto lava exibi que se me está lua aqui com tam o se exibi o sia ai o exibi agora o sia te que faz exibi lá aí a university pia kapana mo fato ngai pela no pe api fo e mo uia no foi api life fra hela e tamai tafa e fra ko loto ke fai a me make fe unga eku hoko ko foi pele kana wa ka tu ke fa nga o ke au nga mana o ta au nga siasi au nga me matimi siasi pea ta fai peloto tala loto aqui é mau api kako e que pau a loto rufia me api me atata o que fai api ko eu fai que eu au que eu fai loto rufia kana ai me ana e fenga api tomu ia que eu lave lá que ai se assim kau ke to tonu ke te whakahoko mai ki api kana e whaelo tu fia e pong monite tali pehe aho monite ta koena na lotu pe ki hai ke ngā ue
koku ngawe koe uipe koe foi no fo be ko klave pate fi to komi ki siasi to komi ki ti ta me po ngawe fe ma ke interview ko ha fa ma tala ko ma pi hange ma tala no ma to ko interview fa to ngani na me tahana na tala mai no fe ma wa ta ke tu preseni pe ko tu o di boti ha me aki panke ki ha put ngawe na fe ma pe te ulava nai pe tala ngi te ulava na tala mai Fefe ke mau ilo atu ko fai a kope ko kauleka ia na ke os fai a ko kauleka ia fefe ni ko ka nga ue ma olunga ia te ke lava nai na ko le fa mole ko wi ko to no ia aku ko ke o mi aku to fa mo le le me fai fikau kana utalange me ko ni to ki fidi pe au he wi ke e taha pe au interview he wi ke taha na e fili au iai ke u hoko ko tataki ko ni muani na u vahe ka na u tolu e mea ko ni kai o haa pe na u pehe mai ko pentekosi ka ke na u sa iai beha ka na u vahe na na u tala mai o ku ke tuk me mua ko taimi fi ko aia praise and worship o ku kau ko tau kau me whaifikau ai he tuk o me e mo ai e hiva ko ke ai ko bet i o kau me whaifikau o ke ai matu alala he ke lava pe koia i o lava pe ko lava tu o fra ko le dinga yes na pe na ke kau fok me ko ya ke si o check au ya email ave au telefoniki la ya ta ko no fi fe nga mai na to sia sika pot nga we go wilo lele pe kana omi ha chance ka kita puke he taimi ko ya ka close pe ta puni a chance ko ya pe ka fenga mari ko ya ko ne la vaya tala mai ke fenga ang police le ko ti ke to apelu talo e maili mai monite to glawa ya we maili e to gonaki osia he tu apelu tok alwata mo police le ko ti monite wiketa o vala tu site pe na utama alwan ko au fili au Kasi na faye fe kumi na ye kau ai nga awe pena na fe nga mai kau kana ai pe mi ai na mo ngalo ai na fo mai fetutaki ko ni e lahi au mo ngalo ai ke mtala mai au ki au mole ate fenga mari ko ya lahi fenga mari na au kana mole pe winga pe aku mau api ko lack of communication kana kako foi le ai me ai tangata tua ko male ia mau pe ke to o ke le tahata tali mai me mo sesi ko o mai kane contract ki ga sign ai le pe hala mu frama lo ia pe loto da sahin ni ka ko lai ko pina o hamu ko seniat ke ka atunga ia ko vigo fica go to ya tu que exista calculate mangi na pe fia vai pe what ko na tama ya tai mini ko ta ko ya so na ko formato atu io ai ko ya le volo to ton ke ya i ma ulalo ko ha ku yo lunga ko fa fenta bia le ta ha ke le o Famaloga sana vai tá fogo ni mai fe foi que já tô. Porque passa por ele aí. E aí então tu kau que firma wanga we lo tu fia o lo tu gere. Ki pede ngawe ngawe le dei ka te ko. Ai go guria e go foi ficar un ele mai. O dia le tari me mo. Porque tu fala lo e via ficou tu ga be nga mari ke tanga ta to ke mo kan ma de ta to
fefia e wakai ati e fufonga e toko taha koto koto pe i e fefini. Kei ki ngata pe he tanga waupa mo e fine mui, kai pe he whoki si i kau tangata eiki, kau mai kau fine eiki, kau mai i he kautaki. Ona duke e popo i homo tafa aki e kau e, koe mahu inga a homo lau maari e i he kuanga wha osikani. Mea na e wahi ki a soana, koe otua o wika ki ne toka i e ia taha. Taha pe toka i he otua, koe tangata pa me fine, tala wau pa me fine mui, o whaka katoa ne mo ui kei kau sisu kaisi. Te tawa pepo hai tu unga whakaako na ke iai. Te tawa pepo hai tu unga taku ke iai. Te tawa pepo hai tu unga matu o tu aku ke iai. Koe otua o kune mala mai mea koto koto hore. Ka pono ngu whatonga e vai nai whai e soana. O ho whare no tō walahi. He kumatai tohi aku ngā where ia. Ka e ria tu e wāhenga ia e sisi. Toho pea me ka mamatai tohi. Koe hahono uhinga. Tokanga to tonu e loto ke otua. O ke hange pe mo ia soana koe tō lahi. Ki tawataina pe soana ke whane whiri. Mohe he loto hufia. Whakapiko piko he ngai proklama ke ke. Ka hui koe whaki ka katoa e mo ui pe mai eiki. Taimina mau hoa atuai ke lai tahi a te kina tolo. Tamek whiwhine. Ki hopo hoa. Sisi taha soana. E whanau. Pena mahino ka te au koe whaangai ni nau tamai. Pena mate nau tamai. Ka hanga ngahi a soana. Ke ne hoi puke mo ui ne tamai. Ka kotoa ma ofa. Na e whao ia. E whiwhine koe. Nā ma whulau ki Nusila. Ma whalalana e toka pe a soana. Lahe hoi o sky. Hoko haka iba koe tōta. Kana ma whalala pe a soana. Me tukwai ma mea lere. Tukwai ma mea koe. Pena was lea piki ai. Te ke hoko koe tōtaha. Te ke tō mata whaigo whaina wea eki. Nama Nusila. Ako hoko hoa. University. Laman. Fitman. Tahine taha ako e fisi. Laman no be moia. Koris mawhai ako a soana. Fua koto abe. Te kai ki wangoi ha taimi. O ku tono no e nimai o tua. Hene tauhine whai ke kumaui. Pe hange ko mena ne lawe ki ai. Ko mea soana whai ko e ako pe. Ko mea peku ne tala mai. Tet. Ko ku totongi ako e. Totongi pe keke tō mui te kia taimia e ikai aia e kumaui. Hallelujah. Taimina ne kumi ngā aue a mae ngā aue koe ni. Nā kutui koe otua le rei o koe tau hiki ai. Pia nā kutui koe tau e ne whakakato he otua e lahi palo mesi. Kia teki nau tolo toka hato tonu hana ulo toke eiki. Talo ngā whawhai whikau mai ki he koloni. Tō tāpe nā ne osi whaki kakato a ene vahe kakato. Fua vahe ia ene fua ngāwe nai mau. Whakakato pa mai kumo ui. Ko ene polo ia a ene ngāwe. Pa mai eko sisu kraisi. Hallelujah. Me ai ke ahoni hanga e keo hiki tō. Ai kāpua ki ai otua ke ne mo ui. Kai ko aneafi. Io I aneafi. Tohi mai whohapani pa me Australia. Mau ene visa tau tolu. Ngawe nu I Australia. Pea o kuhanga he potu ngawe ko ni o angi pea mohono family ki Australia ke na whatahi Australia. Whawhetai ki he eki. Mahalo ye mahina ko si nai pe ko wike e tolpa miheni. Ko whare kutu mai ki tamai o eki o tawha aki ena lululu mai ka tamo ne mono mai se niti ka te au. Ki tau sikan ko ma. Pau pihaki ai koe hai. Tamai ma. Ko ku fufua vahe ene fufua ngawe. Ko loto ke o atu ia pa mao. Ko ku polo e ke ngawe o kua. Ke sia mao ke ne maa whenga mahino. Ko ma fuhana os ngawe pa oange ne vahe. Kai nu tolo pe mo kai biskeli atu. Hallelujah. Neo ko ma foha ko maloto pe ke oange ne se niti. He ko ma whaamu ke vahe hongo fulu mo fuaki ke eiki. E kai nu tolo pe mo kai biskeli. Pea mahana pe mo hataha whakaka. Pea kai ke te oange ne se niti. Hallelujah. Tama mai loto mo ua. Tange soana. Te ke loto pe ke mea koe ni.
Kera mo koe ha. Mo ko loto ko fua vahe e tolu. Fua ki apa mai fai kau ko no family. Kau hi ko ngawe e ki whanga pas ke. Tala mo ki nei. O te sio ke aho. Manako mau be ke sio ke apongpong. Ko hape pula te ke tohe aho ni. Ko me e te ke amanake ki ke utu he apongpong. Hallelujah. Fi mau hatala mo pe mo hafine mui. O ku ke mahu inga ia i he otua uruaki. Me koto pe ku ke mahu whaka mo mua he otua. Ko taimi te ke whamomua he otua, whamomua he otua ho mo ui. I he mea koto pe ku ke whia ma. Ko lelei taha ku toka teo he otua pa maha mo ui. Ke whia ma telefone lelei taha. Ke whia ma e kau mea lelei taha. Ke whia ma lelei taha e ako. Ke whia ma o lelei taha e ngā we. Ko gua kona kai ke sia kana o spūre o he ngai kau taha. I tongani i Nusila. Hallelujah. He ko hano uhinga. Patuna e Solomon nena ke ako ha university. Tafe pe me olunga. O te ke siolalo ko hoki mo ui. O te ke siolalo ko hoki mo. O whima pe he o tuaki ke hu ki hapi ngā ue. Ko e taimi te ke hu ato e to'o wā papa. I hea pongpongi te ke pui ke he taha ke to'o mā wā papa. He ke hu pa me o tua lahi. O tua lelei. O tua lava mea. Ka hoi palo pare mau tala mai te akare te apa me vahe ko ia. Hano no pa me vesa no fitu. He kai tawala kaka e te o tua tala mo me whine mo. He kai te hako whakakatakata. He kai te hako whawaiwa inga. He kai te hako whakamohe mohe. He kai te hako peko tokanga whai kau mea. He kai te hako peko whakakato polo kalama. Peki amanaki ke hele rei taha e o tua ki o mo ui. I kai au peko au peko. Hallelujah. Mo ia so se whana hange peko mo ui ke tala mo si. Nā hi ko vi hono whangatoko ua. Nā kai ke holo muia ba me eki. He nai whalala ke oto. Tukua ki ko vi. Whahupiri sone. Nā kai ke tuka mo uia so se wha. He nane ilo ia e aho taha. Hallelujah. Whangatao ke te toko taha. Whangatoko ua. Tamai pa mo e whae. Nā nau whangongo ko toa beke a so se wha. Ka hana uinga. Ko ane whake kakato ne mo ui ba maiki. Ka o so se wha ko sisi taha. Ko ke tokanga mai e kie pa ko whiawhia me whanau. Ko hatu ma whakako. Te vika. Sisi taha. Whanau tonga hongo fula sisi. No foi uta. Tau hi manu pe kono fe unga pe ia. Ka wane tau hi ke o tua mei uta no folo tokolo. O se tau hi manu tau he kakai. Hallelujah. Mea ta tau e whahi o tua ki hatala mope mo whine mui. O ku whaka kato ne mo ui ke eki. Eke mau fuane nai. Ko e ni ko niko ko toku ki tua pa me yuf. O ku toku e pe ki tua me siasi. Ko tanga ikai. Ata no tu e no mai ai. Ka winga no tuki tu pa me tau tupu. Kai alhake e whanau ko ni mo ui ha mo ui o kumake. Hallelujah. Ko kona ko mea fa foi tu ia. Ka ilo pe fetu ke fai kona mo taimi fai kona. Ko ki fa ha kona ke polo kalama e otua. Fetu we ni fa ia na we ke otua. Hallelujah. Ko me ke ho tu o pelei ke na mai o toki ma o tu ke kona ki e ata mai ke tuku hanga e te volo vangue mai no. Kai ma unwe mo ui te kunga pa mare e volo ta. Hallelujah. Ka me ke polo kalama e tau tupu o tau whaange o hake ha tau tupu o tokana tu tono hana ulo toke ecosystem place. Hallelujah. Ka i he pōni na e kore mai e whaafe mai e o moutaki ke wha mua ako he taki hu pa mai whawhetai. Taki ko ia praise pa mai worship. Pea ko tanke ai ko mea le reia mo tolo kau takpotu ngā ue. Ko hea mo fotu tu polo kalama, mo toki hanga whaafe ia ka ko mo polo kalama. Pea he kai ke toi kalo pe me he kuke hanga ko whaafe iau. Hale, neo ma mo ua mea ka ko pau ke pateni ai he kuke hanga whaafe iau. Pa ia paoni, te wi love no i he taki ko ia o e praise pa mai worship. Lea ka toa praise pa mai worship. O ko whaam te toki ako i ha taimi, whekau aki pa mai mahuinga ko ia praise pa mai worship. Hallelujah. Kai he poni te talango fua pe ko moutaki, te wako whekau aki pa mai anga hano tataki ko ia o e hu pa mai whawhetai. Amen. Songa ke tohi ko ia sione. Ia mai wahe ko ia a hano wha. He kai ke tau wholo, te wilam no no pito pe he whiawhini. Hallelujah. Mo toro mo mea mai poro kalama tau tupu he po koe ni.
Motolo mo fa am ke me ngawa ki motolo he otua I he taki o he hu pa mo whawhetai ai au tau ngaura ke lea whapalanko ia ka o se me hoko pia ka fo I lea whakatonga he taimini ai praise pa mo worship e toko lahe ako ko ni ke tek motolo o na ngalo ka ngai ka venga ko whaako aki I apiako e me toko mahina taha ke mahina tō ke ngai le sone au ia ta hallelujah ke a ko ia ha fo I ka venga kai malawa ke toko mahina amen kai he whare me si kakaya na osi matala ho na ata maiki na tolo hallelujah te hanga pe o fenga ka hale le ta te hanga o atu ke mo sanga pe mo tolo o mahino sione pa mo va ko ya no ta fa fe ka matala ma me ves ka no ta iva ko me tau sa ia he fare me si ko o mai pa mo to ta pu e a pule lulu ka ka mai me ha fa lai hallelujah fa vo fa la mo a fusi pa mo o fa fe fe la he ma ngai por kalama ngai ko ta po ki ho mo ui haleluya ma ui ngape to ko ni flight te pe ofa to mai ka asma ye to ta po a kalo ha ui ke por kalama ka o slave I pe ko si as fare mesi si as lapto ita pero no ui ngai ku hanga he taki ai potunga awe ko ka fefine ke no a to ita o ko ton pe ke foto pa mo a to ita po mo a to ita po ma to tanga ta o si an pe ta uni ko me ofa le ia wa no wa ta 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 to ita haleluya ia pe foke ni ina fa falala he na telefoni ka pai ko hori pai polo telefoni pe ko hori phone telefoni ma hoinga pe ke ia hori pai polo pe ko hai na dala tu sone vai via o sone vai fa ga taki pa ke vilo pena e hala dala tu pe ko hala ho fa no sone vai fa kala no an ke fe fine ko he vai samelia ko tau ki lave no no pe ki ai kai lava ke mahino ai taki o hu pa me whawhetai I he whewhin. Vai koe no whawe sono taha iwa, kore pe tau lau taha taha to. Wanoa? Whatongai whaidea kon koe hu o kuhinga koe worship. Koe praise, koe whawheta. Koe worship, koe hu. O te heke hea praise pa moe worship. O kuinga panga o mai whorofora koe niko nunga ke hanga ilohe no whai ke he. Kai lava leo ke whaingo fua kuako ke hepea te wako ke poni. Hoko hivu ves koe hano wataha. Tolu. Fefine, tui mai ki a te ao. O hawa e aho, e kai te mo huai ki he tamai I he mo ngani pe I Jerusalema, beso no wawa. O mau ilo aia o mau hu ki ai. He o mei he kakai siu ai whaka mo ui. Watolu? Pe o hokoni e huai ki he tamai ai kakai hu mo oni he lau maarie mo oni. He o kukumi he tamai ai kakai pehe ke hu ki a te ia. Whanau? Tāre sisu ke whewhine. E hoko mai taimi pa kulotonga hokoni ia. Kai ke whae lotu uia pe ko hu, worship. I he mo ngā pe ko whia. Jerusalema, rea katoa Jerusalema. Koe ono whaitu la lahi ani ne whai ai e hu ke o tua he ane a whie fuka motua. Ka tāre sisu e hoko mai a kuonga e whai e hu ia ke tamai I whia. Lau maari e moi maoni, rea katoa. Lau maari e moi maoni. Ka whai konga whamui mui o kou whaamu ke whamama whaatu ki ai. He o kukumi e he tamai ai kakai pehe ke hu ki a te ia. Ko mahuinga ia take hu pa mo whawhetai. Hono ngā whemau ke tau poto hono ta take hu mo whawhetai. He o kukumi mai e o tua ki a kakai o kuna hu mo whawhetai. Hallelujah. Kakai a kukumi mai ke o tua ki mo whaaskoni. Ko ha kakai o kuna mo hui ake hu pa mo whawhetai. Na lave ke tak worship he wike kosi. Taimi ke loto ke lot maau. Taimi ke hiva pe maau. Hallelujah. Taimi ke lawe fofo ke lau pe maau. Kawe taimi ke worship ai. You do it for him. O ke fai fafeta ai. Ko mea ofa le leia. Ti hanga fahunga ia ke ofa e otua fai pa maau mo. Ko no hinga fafeta ai. He ko no hinga ko polo kalama mahu inga taha ia he taunga we.
He koe hupa mai whawhita i. O kuri hanga o hifa lotolotonga e o tua ki hono siasi. Pea whao hia e siasi pa mai lotolotonga e o tua. Koe worship pa mai hu o kutau ki he o tua. Polo kalama tāpua ke aho koe. Mo iloi ko ne vai pe worshipi, ko ne kovi pe worshipi. O si lele pe mea kotonga huange ulere maha pe ia. Hallelujah. Same pa mai wahi kano te au. Veske hono wha. Ko ia pungu ne maupa ne lau mai, taha wa tono. O mo ilo fe tumtua same. Taha ua tono. Hui hono ngahi matapā mo e whawhetai. Pea ki hono ngahi loto a mo whamalo. Mo whawhetai ki a te ia, me whamalo ki hono hua whasi. Taimi peo ke huai he sayone o tua, ma teu ki he hua mo e whawhetai. E taimi hono koto ape. Hallelujah. Ko ia e pōni ko whaamu, ke hanga whatongai, ka pau koe tō taha kou ke take hu mo e whawhetai, mea ulake ke hanga ilo i, ko ho whatongia ko whai, kono taki e kakai. Ke nau hu mo nau whawhetai. Ko taimi peo ke pe o pehea i taki o mahino ia o kuke imua. Kai mui e tō taha kotoa ia te koe. Hallelujah. Ko koe e tō taha mahu inga i he taimi o hu pe mo e whawhetai. He kuke hana o taki e kakai ma me he wheitua ku nau ia i ke nau alu ki hana tolotonga e o tua. Hallelujah. Whatongia ia o. O biloi ko taim lahi o ku haue kakai ke siasi. O kuna o mai pa me ngahi whakakaukau keke. O kuna o mai pa me ngahi yongo keke. Hallelujah. O kaya ni ihuna o mai e ku na aike whanau ti. Pea ku hiko wawe taimi tuke ti ka hao. Pea kone hu me kui whalotu ni si hau alefa pe. Pea teke tokanga ke hu me whawhetai, o tokanga ke fui ke teke whai mo sai, he whekaia. Hallelujah. Pea loi ko wii koe hau tai ti koe he hala, whamalawa ke whai ke iai. Nau sa ke whai mo ai ti ke ta tukoma ke hotu. Si tu hoa a tau kai lau maria pe ahau. Ta fono lau maria ka alefa ke te pa whewhea whawhetai. O ske mai nau he hala. Pea loi hu mai ki whare ni, hu whekei ke i pia. Te iloi pe koe hata nofo he. Ka tau mai whana hai. Te iloi pe koe. Ma wina ia koe tō tātaki worship. Hallelujah. O kia ki tala mau ene hao toki os whakafoki i mai pehe kau mea. Pea koe hao ia matai whalau maaria ka kula mea loto ia. Ko peke whalau maaria koe ita. Hallelujah. O kia ni hia, nai toki hao pepe mene sioifo hene tiu mate, ai taha nai o whai. Hallelujah. Mawinga tō tātaki worship. Mawinga aupito. Kono inga ko pau ke lava o take kakai. Pea me he mea kuna ulotonga iai. Ke nau toka ngā taha ki he otua. Hallelujah. Pea koe hui ko whatongie ke taki ki nau tolu ki he otua. Mahu inga aupito, oua na ke hanga o whakamalo hii ai siasi. Pe koe tō tupu, pe koe kakai. Oua te hanga tō nia ki nau tolu. Mahu inga ke hanga o whakawhi i ki nau tolu. Hallelujah. Whakaloto lahi i ki nau tolu. Hallelujah. Mahu inga ke hanga whakaloto lahi i ki nau tolu. Kainga, ta kawa pepo hai tō konga ku ke hao aki. Koe mai kaim te ke huwai pa mo ke whakawhi ta i ki he otua. E hanga he otua tau mo tafi e ngosia. Pea pau ke mamahi, o kene lau maari otua kene whanonga ho mo ui. Whewheke mo harere ka mu mea hake ki olo. Hallelujah. O kene ka nau taki pa nau tu. Hallelujah. Whewheke mo tuka lua. Kwa pai ke tuai ke te olunga. O ku whola i whewhea whainai. Hallelujah. O sio mai tāko ia, sa ngā ke toi aruiko ta utu whariki ka e pahui ki tua. Hallelujah. Mawina ki hanga whalatulai e kai. Ko wako ne taku worship Hallelujah. Whawhetau hena soana, pa koe meni I hena, o kui ki motou he otua he taki worship. Taro mo ui ke eiki, mono mea ngau e kau he eiki he taki worship. Hallelujah. Mawina au bito.
O te hanga tutu nia kakai, o te hanga whamalo hiki nau tolu, whakaloto la hiki nau tolu. I loi he whia whine ngai mea ko whakamatala atu. Taha koto to pe wha mo tunga loto ke me whakakau ke. Kau whia mau ia ke taha koto pe loto mo ata mai ke eki ko Sisu Kraisi. Hallelujah. Mawinga ngahi lea ku ke whai. Pagahi lea ku ne langa hake. Ou au pito na hau taku we sipi, pake ngau ake hangahi lea, e malama ke whakatupu lavea, pe whakatupu loto si. Ko mea whai ko whenga ki hana, o whawheo ko take kakai mo o tua. Hallelujah. Iho ngahi lea ko ia ku whai i he kamata. Kono uinga ia ku mahu inga ai. Mahu inga au pito, au pito. Ke hanga o ilo i koko ke hanga o taki ki nau tolu. Hallelujah. Sai, koe taimi koe ke hanga o taki ki nau toke loto lotonga o tua. Ka pau ke whiema o e kakai ke nau paspasi. Ko hai ulak paspasi. Kokoe. Ka pau ke patoe, mo pasi. O siapa ke tupe pasi. Poi kokole, lele ke teu lele aki hoku va Koko aku tadi. Apa kata lele kau kek mau lele mau tu. Apa kata ini kau lele pasal lele mau tu. Momen kau tua. Haleluya. Fai tai lagi. Koko aku tadi. Haleluya. Saya soal naya tu hak we ke siasi. Pe. Pero pau ke fima we siasi ke na worship ya we koko te ke worship le ola kita. Koko te ke hu mo fa feta mo mo ke otua. E toki worship e kakai. He ni he ke na kui. We ni he ta un fin mo fe matabeta kui. Fe wa bena so mai go mo worship pa te worship. Ana saibe. Como é que uma mulher foi que fala inga ana me tala noa? He go foca que a posio hendea. Aleluia. Como é que sai que to tata que worship? Taki beko. Hallelujah. He hanga hotaki o foca worship to tata ko to be que na worship que e ko Sisu Kraisi. Amen, yeah. Mahuinga ulaki ki ilo koko ki hanga taki ki nau tolu. Na hio taki oua te hanga fosi ki nau tolu. O te hanga timani ki nau tolu. Fe maka ke hanga o whalatola hei ki nau tolu. Pe a whawhi ki nau tolu. Mo lawe e peo ni iwa mai ke lotu ki nau konga eiki. Ko toi tutuni at mo koe, toi tutun mai anga koe. E kai te tau peo ki lawa. Ko toi pe mai au tuku koe hue nia ki tuka. Koe alo ni ke mea rere au ki api. Ngai ke wanga we mea koe na. Whakala tola hiki nau tolu. Hallelujah. Whamalo ia ke o tua koe hako kei ma oe va elelei. Rieni ihe aho ko ni teke sari o te nau whaamua ke te ma oe va e hange ko koe. Ke puna ke o tua. Whamalo ke eki ko ngau ke aho nima. Ni iho ma oe sukapa tu use nima. Whaam ke te saia nima. Ka ko hakovia nima. Sai ko koe nima. Sai. Pasi ke eki. Hallelujah. Whame tai ke eki. Mau ki hanga whai ai ki nau tolu, ke nau o ngoi nau fie nau ngoi nau ta. Koe tuai pe hope atu kore ke mo meha ke runga i kai taha o toa pe. Nā mo silia mo linde mea, kau tau leka koe i kai nau pe ila nau tolo tu ki o lunga. Hallelujah. Tau sio ne ngai whai aho me ngai kātoanga ta ua taha, ka wai me toko ke toko pe atu ngā pe. Kāno hina kāna ko ki moko puna. Hallelujah. Kau ko keke lava buke fefia hapa moko puna. Ho sia no ta hapa ko ta ua ta. Ka fefia ta mai ke loto tonga au tua. O tua. Na ta lu ma beta i tai mini te lava ia. Ka kalu ek fer ko roa fa ni foi fa ta ula ma de pe ia. Ho. To ta ko ia ta ki worship. Ma tu ko ta wa ko ne. Ka ba ia me fefia i fusi. Hika ko di ma fefia ia.
Mahuinga au pito anga hiva o hanga firi ke hiva ko ia I time worship. Amen, yeah? Whainga hiva kuni hanga whakamatala I na tula e otua. Whainga hiva kuni hanga whawhehoko taki koe pa moe otua. O ke ngoi ke ofa ke otua. O ke ngoi ke wheo I pia moe otua. Hallelujah. Matui ko ta anohe worship, yeah? Koe praise koe ngā hiva tene hanga o mai ke fia. He ko taimi ko ke fia I o si mahu I o sia mone mamahi no ngā loto me he lapea. Ko taimi ko ke fia fai pe ko me. Whatongai ka pati ke fia I apka fine mui o se pereti hono fufuru. Hoko te kulo, hoko te loki tā moe flo. Ko I loi ko hong I tāpe I kai tūwai. Hallelujah. Ko taimi pe ko te fia I se I aho e ke te ngāwe. Ko taimi pe ki ingo ai. Kai to tonu mame ai. Pero winga pana sioni me kau me a o fai ngahi o te ngahi hiva fia ko tamu ake ke fia. Ka pa kai me o sia te hiva fia ko de no pe fia. Ka ha to me fai ke fia. Pa pe mani hia pa pe kau fumata be o pe. Oh ta ko pe tu ai pe ake pe. Hallelujah. Ka mahu inga tau hiva fia ulaki. Ko worship. Ko taimi ko tau ke lotonga e otua. Hallelujah. Taimi ko to pe fana ia ha fo I loketi ke alu ke vava ke alu ke hapala nite. Taimi ko na ya we ko ia ko he ka mana ke mahina. I'm strong. Ake mo ilo historia. Taimi ko na ala I'm strong ko lue holo ko he mahina na fana ia fo loketi. Ko loketi ko to abe o ku konga tolo. Mo ilo e taimi no klava fai e tua ki ke tua mama ni oslava. Ko te alo takai horo e osmate to foki hifo. Hallelujah. To tong mama fo awito. Ka bau te fi alo ki planete ko ya ko Mercury, Venusi. O mo na mo ko ngai be ko ya. E kai. Si fa veta no mai ko fai fe ka albe mo ya ko historia ka mo to. Taimi oslava ke te alo sio he ngai planete ko ya. Kawe alu halo keti ke palanite o kia no ngai foi konga la lahi e tolo. O kia I pe va mama o pe mono konga. Kone hoko sia pe foi va mama o kia homo foi konga uruakia. Hoko sia pe foi va mama konga hono wa homo. Foi konga pe ko no foi e kakai o ia pe alu hako e palanite. Hallelujah. Pe ka pawe alu keti ko au ke palanite. Ko pau ke na foki mai ba mo li poti ko hamena na usio ai ko hamena na ilo ai. Ko no ina na fai mo fuega I'm strong pe foki mai he na alo fotu e fuka America e mahina. Hallelujah. O ko kai to ke ma huma fa fetai. Ko tai mo ka mai mo ngai yongo ke he me hanga ka hiva o mai na hiva ko no hina ke alu pe tai me mo ngo yo ku homo te ngai me ame homo ngai fa mama ngahi loto mamahi, ngahi fie kaia, ngahi puputu. Hallelujah. Ko taimi ko koe we ke worship taimi ko hiva mamari o we os faaki ko he otua he taimi ko. Ko koe pepe mo otua. Ko taimi ko hiva mai ko hiva Lord I love you. Ke koe ko ofo ke otua ke sio ke otua. Sabta Isaia vai ono. Isaia vai ono. Foi agora. Os pepe tato ke hopot. Topi ki konga ua ko ta wosi e poni. Amen dia. So e Isaia va he no vesi uluaki ko tu pe ai. So e vesi uluaki. Taha ua tor. Oreva to ela foke mahino mo pote lo konga. Taha ua tor. Siake na sio Isaia ke fofonga otua. Ko taime worship ko taime os taime ke lava sio ke fofonga otua. Fa feta ke eki. Ka tonu ho fanongo he poko ni pe to ke ko mui he huma fa feta I ko nga ke malava ke taki ko ke tuma ko sio ke fofonga otua. Hallelujah. Matota matiu va he no ni ma verso no valumo no ia to ma ko ha. Mamata ke oto sio o malama ke mamata ke oto ka pai ke mata ko ni ko mata fala mari fa ke worship. Hallelujah.
Ka mahuinga to tata worship ke ne tonu ni taki tolu. Na hiva ko hanga o mai he time of worship. Mai no bito time ya o praise. Na hiva ke tau fie pe tau puna pe tau lele. Ke alu pe time hop mo tenga me ha tau mo ui. Ko time of worship. Mahuinga bito nga hiva uraki ko hiva o ne famatala en natula o tua. He ko praise o ko fafeta ia o tua he ne ngawe lele o fai ko mo. He ka ni ma ko iro ngawe o tua fai ko mo. He mana vai mo ui mohai mana va be mo ui ko ia be malo e family era sa mai me kai mo vai mo dahi ni mo ha siria kata si ko na ngawe ia ki o fai ko hanga ta poki ko mo famo no ia i ko pe ku ke fai he tai mo ke fafetai ko tai mo osia hiva va ko e o tua ko fafetai ke te ko fafetai ko fono ai si fafetai ko me alere ko hekai fare ko mohe ai vera kai fare pao pe ho fare fafetai ke te ko ha ko fano fafetai ke te ko fere na me ke fafetai ia o tua ko na ngawe le fai ke ho mo i he ngowe hallelujah fafetai ke ko te exiteni fafetai ke e ki ha ko mate ngai fetu ke Lai mai me ke whawhetai e o to. Ko worship o ke heia. O ke hu ke o tua i ho i loi ko haia. Kia te ko. Ngai huafa. Ko taimi o ke hanga i loi hano ngai huafa. Hanga hano ngai huafa madara i o tua. Ka te o toki lawe ki ai. Ko huafa i kuna, ko taua maa lohi. Ko pā. Hallelujah. Ko ne marui e tau ngai mbo oi. Ko no huafa ko Immanuela. Ko hau hinga Immanuela. O tua e te tauto. O tua e te tauto, Shova Salom, o tua Melino, o tua Whakai, lahi au pito hai mea te hangai, o worship e o tua. Hallelujah, tu i ngai tui, eke ngai alifa au meka, loso saloni, lile te rea fetu ngingila, fetu bongo, lahi au pito ngai mea, ke hangai o worship e o tua. O hanga o tiki lea pe koe lea ake lahi e o tua, me mafe o tua. Mo i loi koe o tua ia. Hallelujah. Kono hinga mahu ingai ngai hiva, hiva ten hanga whamatara e na tulai o tua. Whahiva kore he kautamea. You are Alpha and Omega. Ko ia e kamadanga whatupa mamani. Ko ia e tendo hanga whamau mamani. We worship you. Naki whahiva na hiva ane nai. God, you're so good. Kamata ke aluho whakakaukau. I lea o hiva. Kono uhere ku lave ai mahalobe he sabate pe ko he weekend ai mahuinga music ke whanongo ki ai. He kono ngā he ko ata mai ko malai kau ia. Ka pante ke hao ki heni pe ke hiva he ngā hiva o ku tātu he timi wesipi ko tātu he ko taimi no ke whitaula ki pe moe o toa. He o kulele ilahi o toa ki o mo. Amen. Ua! Ko hiva ko ia ke hanga o whiri mahuinga ngā hiva o iloi he taha koto abe ke na worship aki. He kuia e make he taimo ilo ia he tota. Pea mahino i he tota koto abe ana hiva ko ia. Pako tui kau ia ngai mea ko whakarea pe ke kau timi worship i. Uke ngā hiva fo ok na ngau aki. Pea ngā hiva aki ia i ngā hiva tali. Pea koe pe tau ngā whahu mai koe tau mua ke whai mo tau ngā unu ki ai. Amen, yeah. Ka mahuinga au pito ngai whiri hiva aki modolo pe ka taku wesipi ko hiva e malawa ke ilo i he taha koto ape. O kai ko foi hiva pe ku ke ilo i ko taku wesipi pe ko timi wesipi mahuinga hiva e ilo i he taha koto ape ke kau nga wesipi ai otua. Amen, yeah. Hoko. O te ke whai e mea tatau he taimi koto ape he taimi ke taku wesipi ai. Whemau ke aipe mo ki furihi. Pero tui o tau sio mata pia he tau taku wesipi ko ni ko soana. O ki kai ke whemau e ko sapate ko lau mai pe ves folofola ke whamalohi e tui e kakai. Ia e taimi whemau ko tuku mai pe au whawhei tu ke o lunga kamata. Hallelujah. Pero pai kai whai ki foi tala noa. Ki hanga tohaki e nau toka ngā. Matune e taimi nane whai ki foi tala noa ko ni ke Lion King. Hallelujah. Ko me ape ko ka ne lava fai e fo ngulu ko ia ai laione asumpa na ki fenga ke ne vai mama na ki sana na mai ki ai ka ne lava pe ia ha pe kan ke
te uhinga ia ko time ko tope te hau ki moani te ke hiva vave pe time ko tope pa to hiva mama ika ia o ika ke fodu tu fra polo kala mai kono uina ma uina to ta ta ku sipi ke fonu e lambari manoni ke tataki ko he lambari manoni ia time te ke tupa me moani o ke ngoi ko hange ko mo vete vete a loto fare no ngahi loto fimo ke loto hallelujah ma uina to ta ta ku sipi ko to ta ku fonu he lambari manoni ke hana ilo ye fu me to ton ke fai he time te ke tupa be me moani o ka ke pehe ko tau polo kala ma ko sianga ma ko hape hiva mama ri ospe hape ega pe kai pe ko time ko tau worship ai fa veda ke tau timi worship ko na tu mai time ke tau worship o tua he ko worship ko hiva ko worship ko tau lea ke o tua fe ho pe o tua meditate he o tua fa la loto he o tua hallelujah hane ko fa la loto ko he Facebook a hoya ai he o tua hawe hiva no wa no ke a via pe ko he otua ka ba ha hiva no wa ko a via ko he feitu ko e kono wira ko worship for hanga he ka tamea lo te me alea to ko to my time la ke worship otua ke tang otua ko ma on ko ka mo fa fetai o ma pertu he a fiona ko ko to ta pe otua moni sia fema ke hanga faka he ki e otua kono uhinga yo mahinga ke taimi ke ta worship ya otua hallelujah tameos tave me awa o tale to ewan ne ko to ewan ni ko ya o ka ke fema ke fai me ta ta taimi ko to be mahinga au bito ho fa ka ke la mare o to ke ta ki to hoko fema ke tokoni ki kakai fa fe hoko taki ki na tolo pa melea hiva worshipi tanto farea ta ko hana o forma da laika na tolo anga hilea worshipi te hike hakule ofa te famalo kaina ko tu ko tai pe hike hore tai milelen ke ta famalo ia oto te hana fa fe hoko taki ka kai pe melea hiva he gani hia ka foi hiva pe ko pe ke te ale fa ka ka ke lea hiva pe ko na fefe amen alo ku mana tu si sue aho ne ke uia yau kaina whakakau whakia nga ho mana tu ke taimi na uia ko eko si suka o pe hanga whawhia o ta ko taimi ke toi lea pehe ai ka mata ke mo he sia si fo o na wa mo eki alu mana tu ke aho na feta la ke mo eko si suka si mawina na hiwa ko fili pe kai ko pe mawina ke hanga whawhia o taki kina tolu pe mo lea ko yau hiva tu kuane pa mo taimi ke na worship ai fa au si o te amanaki ko taha ko to pe ko ha o ki fare loto o kune ilo e worship no expect pe te ke amanaki ke programa ko to pe ko ke fai o ki ai pe ni ihi ai o ke na ilo na to ha winga hike ho tamnima ko ke na ilo na to ha winga ka tulu tu ai ko ke na ilo na to ha winga lola me ala ka ta worship e otua hallelujah kono mawinga ya ke kirakana follow the hiki na to how to worship ayanga worshiping pete ke to taki ki na to worshiping foga nga pas kegi hallelujah to mo se uma pe ai ya pa no ko fai pouco ni ka pau ke fima ke taki worshiping ke hanga taki aki ki na dolo ke no dolo tonga o tua ka pau ke ta ke ho fehui pa pai kai tua ke ta programa ko sari e kai kono hinga ia taimi lotu hufia ko taimi ho lotu kore ke o toa madui ko praise ko foi fafita ia ko worship ko hu pe ke o toa o ko ke foi taimi lotu ia ai ko taimi ferro pe au pa mo o toa he taimi ko ia ko lotu o ko to fai he taimi ko ia hange ko patok tuk ma ke halot fie ma pa tok taimi ko me ke tau lotu ko hu me fafita ko ta foi taimi ko ia amen yeah ko foi fafita ia pe o toa he nga ngau ne fai pe ma au ko taimi ke hu ai ko fai ki o toa ko hai ki ate ko hallelujah kono we pula taimi o tau lotu ai si se taimi worship ka ko faamu la ia no taimi worship ho taimi lotu o we ka to worship ko me to fai fare lotu ko tu no fala la fa o se ko mana tu e be taimi ni ke te ko ko taki worship fi mo ko ko to ta worship ko you are worshiper hallelujah ha
mea pete ke whai hawhi tū pete ke iai, tō taha whawheta ia koe otua. Pate ke ngoi peko hopapa me otua ku wofi he taime na koto tape. Kono uinga te ke whauri peko mo ke hive hiva, otua ke maoni oni. Ka kia tahai e te tau pe mo koe. O pe ngoi koe a iafe mea re ke tawhako tau, ka ke worshipi koe otua. O ke whenga mela ma te hea te. Koe la tū me worship na kehe au pito. Hewa taimu ke loto pe ma au. Koe taimu ku worshipi e koe ku hife loto ngai e otua whiohi mo koe. Hallelujah. Tahai alea maha ku hoane nai. Ko whaamu, pe lava ke te amo ki potisi ke ta worship e tainu loto ape. Kono e ngahe kuia i hifa loto ngai e otua. Mula te whine ma tangata worship e o ku makehe ne ki mo uia nai tainu loto ape. Koe ke heke hea praise pa me worship pa me loto. Tainu ke loto ai ke kore koe ma au. Koe tainu koe worship ai, koe whawhe koe otua ke hifa ma me hono talo ni ke mo whiohi. Amen, yeah? Sek te ataha. Kono hinga hopa fa mo mahaki, hopa ngai mana, hopa ngai fa ke uhifa lo tolo ngai o tua ngau pa mo tau. Lega? Okay, yeah. Iyo ai motor to tupu aqui que tem. Ula ko rin to vai ta fa Saya punya pe ai matui na mama fa pe kwa ko me na e fa fe ia ki ai ka ko e fe ko e poni pa ko fa ampe ke ula ve to pe la me no ke fula ve lo ula ko rin to pa me vai kon ta fa Sama ke ves ko ia hono ula ki vai ta fa ves no ula ki taha ua tolu Turi ke ofa, hori ke ha. Nai fot falau maria kai lahi peke muha, kikite. Sia, ko kikite ataya ke taha koto peke kikite. Ves ko hono tolu, ves hono fa. Io ves ko hono tolu. Fefe ke ta honga fope ves hono wa, rifa ke ves hono fa, ta hono wa tolu. Io Ko le ta iloa ko ni kuinga ke he mo fano tango faria ke mani na ke le ta iloa ya. Ko ta me pule ata le ta iloa ko ne foi taila hanga ton bena ke otua. Kai ke to fe ma han net we ko ja me te fa fe atungia. Ta wa ya hanga ton no pe ya. Ko ta me ta lo tu le a pe he ni ai fano la mare uri pa ne ilo e pa no hanga fa fe atungia. Ta me ke ke ai kai hanga ton no pe ke otua. Ko no yo malo ma ke ta inte ke to la mare ke te. Ta ja me te hanga fa fe atungia ko. O que ngai ves lá vai ta fa e lá ve lá ia ficar para maria que to kan ko lá ko famba ko lá te ki te ko tai mi ko ia ole ke ko re hanga ton ke o tua ves ko no tolu lá ve ke ta tol Soke ko tai mi ke le ke re hanga ton ke o tua ko ia me o tua ko tai mi ko ki te ai o ke le ke langa hake siasi Amen yeah O que lea que langa hake sesi. Ves que eu não fa, tá rolando então. Koia kulea ke langa hake koe. Time pe lea ke ngoi jo ho lamba de hangeia hafu misini a compressor ne puia tu ea ka koe. Ke ngoi ko ma lohi ma ke fafo dui. Ko time ke kite ke langa hake sesi. Hallelujah. Kono hinga yo fai fo amu ke malava ke mua ke taimi ko ya kikite. Ves ko ya hono Ves ko no wahiba. Tau kilave no no peke pa dawas. Wahiba ta wa to. Ko taimi ko le kikite. Ko toena mo fanongo ke kikite. Pe te mo ilo i pe ai pe ko ki te ko alif me o toa pe ko ia pe ko ne fani fa ki te ia te ia pe Amen ne ko ta no fo ko tam no fo ke o toa malava pe ke ta honga o ilo ko fo ki te ko ni na fa fo ki te ko ni ko ia pe fo ki te ko ni ko o toa ko ta mo ha ko ma ki te pa me o toa mo tau la mari ko ta mo ha wa ki te ko ki te pe ana me fa to ita mo ki te fa no ma ki ai
Haleluya. Ves que no ton noa, tahu ton. Ves tol kahat tolu. Sai tu mawaye. Koi kikite, ano mai? Koi kikite. Okoi ko hamea na ke mohe sio kiai. Okoi ko hamea na ke lau ane afi pa ke pe o te walo kikite ya ke siasi. Koi mahuina hu pa mo fafetai. Na tano ga ne nai. Koi taimi ko ke tawa ki he o tua he taimi hu mo fafetai. Koi taimi hoko mai kikite. Koi lea hanga tonu pa me o tua ke. Amen. E foi taimi ko ya. Hallelujah. Pena to tange ni ke to ta ngai wi ko tau situ at pa me ai. Ka pa ko ki kite wat ke ko fa pa mo hataha pu ke foi ki kite o te rea ki siasi. Ha tonu ke ta ko ya o se me o to ki lea ke. Amen ye. Pero pa ko ki kite fa pa mo pu ke moya. To ko so na ma to hata no mai ga dia. Ka o pa ko ki kite ko le o to ke siasi ke lang ha ke siasi fa lo to la hi e siasi. Tuange. Hallelujah. Kono hinga he ku whemau ke hanga he otua. O whakahino hino pe ato na ki pe whakulahi a sesi. Ka koe tiki te ia. O koe kai ko hamea na ke wha, o koe ko hamea na ke whotutu, koe ko hamea na ke sio ki ai. Koe mea o ke toki mau hanga tonu pe he taimi, o ke tau ai ho hu ke otua. Hallelujah. Pe koe taimi ku tau ai ho hu, tuange mai e lea koe ia. Pe koe kau kiki te, ka hulea hataha puke ke maa kone osi pe hoko. Osi pe hoko. Tala mai henga hi vesko ni mo ki kite hoko kotoa pe. So malape ke kite kado. Koe loma rea ki kite whema ke no fo ia. He koe whamo oni koe whai longa tau e te humpe mo whawhetai. Ke e koe sisu Christ. Koe taimu watai ki kite ke te koe. Peke lea mai aki. Wakau pe he showa. Whatonton homo ngahi alunga. Whatonton ne piko tanu e lolua. Holap ke ta fuafunga. Kai malava ke mua mo i tangata. Makai pesa. Haleluya. Pero bango foi folofola ko ate de koe. Tau behelo to be ho fata ko tau de tua. Pe wanga to tropa de koe mati wa tata ve sono wabalu. Ko ne te fai. O koe folofola wanga ke tu ko to. E for lo hia bisisi. Ha ga de mo to be fenga mo mafasia. Te foke fe mari ko mo la mari. Sia sfare messi. Na we hata habule ke o to ha aponi. Ule o tua. Ha o ke te ia. Pe te hanga fa fe mari i koe. Koe wholofola wanga hei ke tuku he kuloto. Whawhitai ke heki. Sia? Uke pene mahina? Ko ni huna o ki te siasi, ko os whai pe whatau noa ka te ngā tolu, e ngai whonga ki te, pa mga mea, ke te lape wharelei he ngā tula ko ea ki te. Hallelujah. Ka ko mo whanau tau pe ki ai. Tala mo whine mui, ka tuma pa alonga e ke mo wau ki ai. Whai whenga ke sio ki he otua. Pa whai whenga ke hanga e ki o mea ngā ko he ki te. Amen. Ka maa ki mo toi ka taki o mo he ne pōmani. Ki mahino pe? Hallelujah. Tata kene whehui. Mo whehui. Mo toko nga utaku wa shipi. Sani pewe, mahino pe, eh? Okay. Osi ya? Sai? Tuanga pe whanga maari, ko hata polo ka mahako he pōko ni. Whewhe tau ki whoppas pas keki, whamaro la he pātau mani. Whehui, tau tui pe na hino re rei aku, na whaia pe pōko ni a te motomu. Ko tui o silotola he pia ofa he pōni ke taku worshipi. Ko no ngā kune hanga mahi noi. Ai nā tūla ko e worshipi. Amen. Sai, tuange ko hai kune hoko atu e tau programa hoko e pōmani. Ruben? Mo pasipasi pia siu, so kone a umai pia siu, mo e ke tau programa kasi. Hallelujah. Amen. Whaparan kita kada tua e. Pai ako ya te tau re fia fui. O ka te ngi tau konga no wa ko tau lo tau fia. O ni ko re pe nga mari ko ni ga ni mo tolo ko tau be. E fare. Ata ko mo be ko lo mo.
ka mata le ka venga ke tau lotu. Ko le pinga mari ka ni fuka atawi o tu ai. Lau e tamai o tawhaaki ko tamai. Lau e whae o tawhaaki ko whae. Toko taha ko tō pe whare koe. Ka waha whae he whare koe, lau e ko whae. Ka waha tamai he whare koe, lau ko tamai. Ka waha toko ua he, lau ko toko ua. Ka waha towe whine, lau me ko towe whine. A te whewhoni, tōtofu. Ta whaaki, ka pau tunga ate, me whatoko ua, alotu ane mohi. Awenge, tua ia. Tuka e ta whesi si o whaki o tuku. Awenge katoa na mohi, e si suhe fia whiu.
ko tua ni awa ko ni ko maurea bia yo tua ko mauhiva bia siso ko omeka ko alfa ko kamatanga bo ngata ala yo tua pe maulu i fo pa una ni e tiki mautoro he fia figo ni pe ko mau ikona e polokalama ko ni to ko makatonga pe e tiko tua ko si ano e mafafetai me mafamalo e ofa ko fai ai tolo i mo fe no e mate me fai ngata e ki mautoro ka lava ke mautu i ha au sisu o fai e mafafetai me mafamoni o ku kai ki ha tua ka ko afiona pe tua ko mautau ki ai sisu Amen. Hangai fofonga me tua ko hi ko singa tamai ko ngai fa e ka utaki ka mai tangata tua mo no hoa pe ki family ko tua pe sisu o ku mau i ni ko polo kalama e tua mo ilo fofu pa tua na ke ka bia fa feta tua ko hi ko e ka hiwa ko ni omi hata pa ki ki mo to pe mo fa feta e me ko tua pe tua to ko tahana ni tata ki mo to le programa e fi ko ni sisu ta pe ki na e tua pe pe ki family o ha pe mi ya e tua ki no foi a be lo to tonga e tua ki na to hanga fofu ma sisu ka ma ba e po ko ni tua ka ma ba be ma ni le mo lang fo ti mo ta be afina Kori katoa menu wa fa'alo ko sisu ko si. Amen.